un pobre mujicuno se fue al campo a labrar, sin haber almorzado. Llevó un pedazo de pan. Después de haber preparado su arado, escondió su mendrugo debajo de un matorral, y lo cubrió todo con su caftán. El caballo se había cansado, el mujic tenía hambre. Desenganchó su caballo y lo dejó pacer, luego se acercó para comer. Levanta el caftán, el mendrugo había desaparecido. Busca por todos lados, vuelve y revuelve el caftán, lo sacude, no aparece el mendrugo. Comillas, qué raro es esto, pensaba. No he visto pasar a nadie, y, sin embargo, alguien me ha llevado el mendrugo. El mujic quedó sorprendido. Y era un diablillo que, mientras labraba el mujic, le había robado la comida. Luego se escondió detrás del matorral, para escuchar al mujic y ver cómo se enfadaba y nombraba al demonio. El mujic distaba de estar contento. Va, dijo, no me moriré de hambre. El que me haya quitado la comida la necesitaba, sin duda, que le haga buen provecho. El mujic se fue al pozo, bebió agua, descansó un momento, y volvió a enganchar el caballo, tomó el arado y se puso de nuevo a trabajar. El diablillo se enfureció mucho al ver que no había logrado hacer pecar al mujic. Fue a pedir al diablo jefe que lo aconsejase. Le refirió cómo había tomado el pan al mujic, y cómo éste, en vez de enfadarse, había dicho, buen provecho. El diablo en jefe se enojó, ya que el mujic le dijo, se ha burlado de ti en esta ocasión, es que tú mismo has dejado de cumplir tu deber, no has sabido hacerlo bien. Si dejamos que los mujics y las babas se nos suban a las barbas, esto va a ser intolerable. No puede esto concluir de este modo. Vete, vuelve a casa de ese, y gánate el mendrugo, si quieres comértelo. Si antes de 3 años no has vencido a ese mujic, te daré un baño de agua bendita. Ese estremeció el diablillo. Volvió rápidamente a la tierra, reflexionó largo tiempo sobre el modo de reparar su falta. Pensaba y pensaba el diablillo, y, por fin, dio con lo que buscaba. Se transformó en un buen hombre y se puso al servicio del mujic. En previsión de que vería seco el verano, aconsejó a su dueño que sembrara el trigo en terrenos pantanosos. El mujic siguió el consejo de su criado y sembró el trigo en tierras pantanosas. El trigo de los demás mujics fue quemado por el sol, el del pobre mujic creció lozano y fresco, tuvo para comer hasta la otra cosecha, y le quedó aún mucho pan. Aquel verano, el criado convenció al mujic de que sembrara el trigo en las alturas, y precisamente hubo muchas lluvias. El trigo de los demás se inundó, se pudrieron los tallos, y no sacaron espigas. En cambio, el mujic recogió en las alturas un trigo magnífico, y tuvo tanto trigo sobrante, que no sabía qué hacer con él. Entonces, el criado le enseñó a hacer vodka, se puso a beberla y dio a beber a los demás. Entonces, el diablillo se fue a encontrar al diablo jefe, diciéndole que había ganado el mendrugo. El diablo jefe quiso ver si era verdad. Se fue a casa del mujic y vio que éste, habiendo invitado a las personas principales, les daba vodka a todas. La esposa misma servía la bebida, pero, al pasar cerca de la mesa, se enganchó con el ángulo, y derramó un vaso. El mujic se enfadó, riñó a su mujer, cuidado con esa tonta de 1000 demonios, dijo. ¿Acaso te figuras que esto es agua de lejía, para derramarla de este modo? El diablillo tocó con el codo al diablo, su jefe. Fíjate bien, le dijo. Ahora veremos cómo le duele el mendrugo. Después de haber reñido a su mujer, el mujic quiso servir él mismo, y que brindaran todos. Llegó un pobre mujic que nadie esperaba. Viendo que los demás bebían vodka, habría querido también beber un poco para animarse. Allí estaba el pobre mujic tragando saliva. El dueño se negó a hacerlo beber, iba murmurando, se figuran que he hecho bastante vodka para dar a cuantos vengan. También esto gustó al diablo jefe. Y el diablillo, enorgulleciéndose, aguarda un poco, le dijo. No es esto todo. Los mujics ricos, y con ellos el dueño, después de haber bebido la vodka, se adulaban unos a otros, se prodigaban mutuas alabanza, y sus palabras eran melosas. El diablo jefe iba escuchando, y felicitaba al diablillo. Si esta bebida los hace ser hipócritas, le dijo, y se engañan unos a otros, están en nuestro poder. Aguarda aún lo que falta, le dijo el diablillo. Déjalos que beban solo otra copita. Ahora están como zorros que menean la cola delante de los demás, y procuran engañarse, mas luego los verás feroces como lobos. Los mujics bebieron otra copa, y empezaron a gritar y a hablar groseramente. En vez de palabras melosas, se injuriaban unos a otros, se enfurecieron, se pelearon y se rompieron las narices, y habiéndose el dueño de casa metido en la pelea, recogió su parte de porrazos. El diablo jefe miraba y se ponía contento. Esto marcha perfectamente, dijo. Y el diablillo repuso, aguarda todavía lo que va a suceder. Deja que beban otra copita más. Ahora están como lobos furiosos, cuando hayan bebido otra copa, estarán como cerdos. Cada uno de los mujics bebió otra copita. Todos estaban atontados. Gruñían, gritaban sin saber lo que decían, y no se escuchaban unos a otros.
Se fueron cada cual por su lado, unos solos, otros de 2 en 2 o de 3 en 3, todos fueron a caerse al suelo en su calle. El dueño de la casa, que había salido para acompañar a sus huéspedes, cayó en un charco, se ensució completamente, y se quedó allí tendido como un cerdo que gruñe. ¿Y esto acabó de alegrar al diablo jefe? Vaya, dijo, has inventado una hermosa bebida. Te has ganado tu mendrugo. Dime ahora cómo has fabricado este brebaje. Juraría que lo has compuesto de sangre de zorro, y así los mujibs se han vuelto traidores como los zorros, luego sangre de lobo, que les hiciera ser crueles como lobos, y por fin, sangre de cerdo, que los ha convertido en cerdos. No, dijo el diablillo, no lo he hecho así. Me he limitado a hacer que cosechara demasiado trigo. En él mismo estaba la sangre de esas bestias, pero esta sangre no podía obrar mientras el trigo le diese apenas lo necesario. Y entonces era cuando no le dolía su último mendrugo y cuando empezó a pensar cómo lo hacía para utilizar el sobrante, entonces le enseñé a beber vodka. Y cuando empezó a destilar, para su gusto el don de Dios en vodka, la sangre del zorro, la del lobo y la del cerdo han salido, y ahora, le bastará que beba vodka para ser al punto como esas bestias. El diablo jefe felicitó al diablillo, le dio su mendrugo y le hizo ascender un grado.